Nuair a bhí na breithe Christaí ceart na condaid seo chur hí an lachtarú gur iadthug an weiste lá. A le coppla mí tá se de hírig cur agus níachas sca fearan na breithe Christaí sa tréimhse sin. Tá na portaí ar muos agus tá bhíon seo ar chiandanna bliantas massa a hanig le fada, agus ba se fíorheachar buir mónú a heabhail am dhéana. Tá a nearmaracht eolaí. Ba chóir an talú a bheith bristigh na prétaí seo agus gasa do ségus ní nárlaí a bheith le feiceáil, a nGall, agus má chuine na nearhan i cetim be na prétaí ganar a bheith dhearan na bliana. Tá Andy McDavid is a dúthaí a chuine súlar chóirí haimsire las gan 3 scór bliain, agus ón léú taige ar an nGall seo nGall se roghasa. Tá tú lán nGall inniu. Agus mar sacra sé síos an istústí a hátain, na bí dúla dadí a bblian, na a dadí tá. Lán nGall innis hálaigh fallóin, agus a gcónaí bhm na seandaoine ar muitse ar náide fanartas í eala, agus híl ma haine cearhan na nGall sin siadam de lúin, a sé de lúna de más fa hart bí cearhan na nGall. Hí go bheidir agus hanig coppal barach lás an amsin teidim ceanal gíán seo útíú sé chuirearat. Ma dúirt a fear, bhris ar a maith ráis a spís a bhas amsin na déidiú agus tagla bhúr ar muoine an rud céar an tarpse. Fear a bhí tú harda de bhádain, tá 10 blianain go dtí bhí ráitiige sin. Na ro se ráitiige na rá se heide cheanna 2 mhíle, na romide go an 6 ar a bí. Sin colm ceil. Agus ga máhaigh na daoine cachum gebhú na saoirú. Go má gebhú mar haú agus a saoirú mar gebhú. Agus me dúirt a fear, ba cuairt tugáil mór caiinte ar an bhar a seafaí. Ba óglaram. Timlín Ó Cearnaigh nó isteach ceir an nGailtart léir hir chonneil.